patopoti madusata tuadupani debata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan perdengan bahasa doho. Jala ro di saliling nilileng na doa sini roham. Say merpemuati ma roham di hajahaton nami. Jala say unang ingot akka dosa nami. Ay jok do hami merdosa marado poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu merhitesian pangaloision nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say rupi mahami ho ali Tuhan debata di hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tuhasesa ni dosata. Ala ni pangalaw siyota do ubahin na tertulang Kristus. Jala binain ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang perhitian ni hasorangata. Jala binain ni bugang na malum itahilala. Hasangawa pemadi debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tabegi mahata ni debata turpu epistel di parminggota sadarion. Imana nienet sian Johannes sada ayat 20 sia saharo di ayat 42 tajahama margati soring. Torang niari di si Johannes ma Yesus rotusi jadi di dokma odo biru-biru ni debata nama morsan dosa ni portibion. Ahupe dang hutadda ibana alai asatadda ibana di halak Israel ubahin naro au madidihon aik. Aupe dang hutadda ibana jolo alai ibana namar suru au madidihon aiki do madok tuau.
Ia tu si di daho tua todi jalamian di ibana do si di hon todi parbadia. Marsogok nei jongjong musesi Johannes di si dohot sisiana dua halak. Jadi dibagi sisian nai na dua ma hatana gabe di hutun ma Yesus. Jadi di dok mana sida Roma hamu asa di ida hamu dungi Roma nasida di ida ma parmiananna lasra mana sida dohot ibana sadarinai tar dipukul opat mai. Dungi pajupang ma ibana jumolo dohot si Simon donganna sa ama. Jadi di dok mamat dok ibana nunga jupang hami mesiasi. Martua do akan atumangi hon hatan di debata jalan nopiopsa. Amin. Marede mahita. Tidako ma hapor siaw tay songon na hina tidako ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinubuhon di si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinor silang na tua tu banua torulung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon
namanai tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehova, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana, paima mula sogo tutano on, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, doho dihasisaan di dosa, doho dihatai na mandok, mula mangolu sogo daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabagima titing na masa di huriata. Tabegema Ting HKBP Tamarunang Minggu 15 Januari 2003. Angka rumah wisada nama ragam. Sada Gor ni mingguta sadarion Ima minggu paduahon dung Epipanias. Topik minggu Yesus Kristus panodang tu saluhut bangsa. Yesus Kristus terang bagi seluruh bangsa. 2. Bona Taon Distrik 17 Indonesia bagian timur. Di hari Selasa 17 Januari 2020 Borha douluan ni huriata madohoti Bona Taon Distrik 17 Indonesia bagian timur. Sekaligus pembinaan sentralisasi parhepengon tusude pangula nagok tiki di distrikon. Tolu. Cuti uluan ni huria. Mamuka hari Jumat 20 Januari 2020 sahat tu hari Selasa 31 Januari 2020 cuti do uluan ni huriata ala adong ulaon ni keluarga. Aka pakobasion ni huriata di pasahat tu parhalado ni huriata. 4. Ruas nataba. Mamuka minggu sadarion gabe ruas ni huriata do keluarga supandang sianturi SPD inang esika hasiani boru marpaung. Ruas na baru terpasu-pasu. Nasida nuaing tinggal di Jalan Palapa 10 nomor 115 Telpemas. Ruas na baru terdaftar dipersilahkan berdiri di tempat. Oleh 5. Papungu pelean tujolo. Sadarion papungu pelean tujolo dohita bahen tu pakta tu diakonia priata. Onom pelean Natal manang pelian Natal tahun baru keluarga. Pinabotohon matu sude ruas ni huriata napatupahon ibadah Natal tahun baru keluarga asata pasahat peliata tu gereja marhite situa wilata B. 7. Ruas namar sahid. Parhalado do sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manangyakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot haipason. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid. Sada Agusta Christine Borsianipar perawatan di Jabu. 2. Amang MU Hutagalung perawatan di Jabu. Tolu Nyonya Sianipar Boru Tagalung perawatan di Jabu. 8. Ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Namar ulang tahun sian tanggal sia satu tanggal 15 Januari 2020. Saitu hatta mana mangalehon pasu-pasu dohok gajang ni umur suang songoni nang hai pason. Ruas namar ulang tahun sada Yan Neri Andreas Panjaitan SH
Naposo tanggal 9 Januari wilayah Tolu. 2. Nauli Benfania Boru Sirait sekolah minggu tanggal 3 Januari wilayah Tolu. Tolu Nafara Liodra Boru Panjaitan sekolah minggu 10 Januari wilayah 2. 4. Manuari Hutagalung anak sekolah minggu 10 Sada Januari wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 ono. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon do hamuliaon. Sia ulang tahun pardongan saripeon. Parhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan saripeon turuas namerayahon sian tanggal sia sahatu tanggal 15 Januari 2020 ruas namerayahon sada keluarga amang GM Sitompul inang S Boru Silaban tanggal sia Januari wilayah Tolu. 2. Keluarga amang Ana Deak inang N Boru Siagian tanggal 12 Januari wilayah Sada. Saya tu hatta mana saya toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10. Ruas narotu permingguan. Sada. Minggu tanggal 8 Januari 2020 Tolu Gereja HKBP Tamarunang toropna 125 hala. 2. Minggu 8 Januari 2020 Tolu sekolah minggu 40 Tolu hala. Parhepengon adong koreksi saotik ima di pilihan kasual ibadah online amang situa MH Panjaitan Boruta Barat 75.000 sedangkan ibadah online keluarga SUE Gultom Boru Lumban Tobing 100.000 rupiah. Ima koreksi parhepengon dihita. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di tikting parhepengon na adong dihita be. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggon tatangnya koma asa gabe pasu-pasu duhot las ni roha dihita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Marede mahita sen buku deta nomor 774 ayat sada doho udukna uhukma papungu pilihan na per sada A, sada B doho na paduahon. Thank you.
debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti akatiati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabukama jamita parmingguan sadarion natar surat sian panurirang Jesaya 40 sia ayat sada rodi ayat pitu. Jesaya 40 sia ayat sada tu pitu. Naposo ni Jahoba bakit gabe si palua bangsona jala panodang tua kapar begu. Tangihon maau hamu alia kapulo jala patinggil ma pinggulmu hamu alia kabangso dinadao. Jahoba do manjowau sian bortia dope. Sian butuhani dainang nunga ditaringoti guarhu. Jala dibaen pamangaku songon podang natajom diodingi doau marhite sian pangalinggom ni tanganna jala dibae nau gabe subia na niugam ditabuniho doau di bagasan siorna jalaninna do mandok au naposokku doho ale Israel marhite sian hodo au marmulia alayang goau ninarohaku do dang marguna nangalutaniau magopo sabing do gogoku upa sudah HP Jahoba patikos-tikos tuau jala upakku dilabung ni debatakku do ia nuaing hatani Jahoba na jumadihonau siang bortia dope bahena posona asa au paulak kon Jakob tuibana doho papungon Israel jadi marmulia maau di ida Jahoba jala debatakku gabe hagogoku jala ninna do hamet metod doi anggotung hola na posokku ho patidang akamarga ni Jakob dohot manogihon mulak aka pasi-pasi ni Israel nunga hulehon ho huhut bahen panodang di akapar begu gabe parihitian ni hatuoku ho ro di ujung ni tanoon songono do hatani Jahoba si palua Israel na badiana tu ibana na hina biason ni rohani halak tu bangso hagigian tu naposo ni akapangarajai ikon idau nia karaja doho jala hehe jala marsoba aka pangarajai alani Jahoba na bonar dohot alani nabadia ni Israel nama milit ho ido sahat ni turpuk hurian itu hata melotapahit ihut topik ni mingguta nadong stensilan tikting di hita Yesus Kristus panodang tu saluhut bangso. Yesus Kristus panodang. Yesus Kristus terang bagi seluruh manusia. Ahado alasani HKBP. Mambahen ikut on mana gabe topik di minggu tasadarion. Ahado alasani HKBP manaringoti Yesus do panodang ni portibion. Nasongon dia do huruha portibion. Naik kontak kas. Diboto jala dihaporsiai salut halak. Ia panodang ni portibion Yesus. Naung di bagasan haga haholomo do hita. Naung di bagasan haholomo do portibion. Nong golap do pikiran ni jolma sinuaingon nong golap do pikiran ni akana porsia di partikian sinuaingon hamu kadongan sahuria macayapit do topikon di pergumulan ni negarata macayapit macehona alaniaha ala piga minggu nasalpu diberitahu do tuhita
masa makana masa, aka pembunuhan do akalana asing, harudak danak dan mabiar be membuat hosani jolma, holan alani sinamot, holan alani neng hatok gabina morajong, dakolan di Makassar nih, dohot doa penculikan terjadi di berbagai pulau di negara on. Suku-sukun manuaing hamwa kadongan, nong di bagasan hahaulo mondon waing portibion, dang boy be marpikir bejol mai, dang boy be mamilit bejol mai, dia dona tikos, dia dona sotikos, dia dona denggan, dia dona salah. Apakah karena pergumulan itu makanya HKBP memberikan topik bahwasannya Yesus adalah terang dunia, karena kita sulit untuk memilih manakah yang benar, manakah yang salah, manakah itu kehendak Tuhan, manakah itu yang bukan. Karena pikiran kita sudah gelap, tidak tahu lagi ke arah mana kita berjalan, tidak tahu lagi kemana kita akan berpergian. Gelap. Karena apa? Karena kegelapan kita izinkan masuk ke dalam hati kita. Tapaloas to haholomoni portibion masuk tu bagasan pikiranon. Out so tapaloas agolapon mengarajai hita dan golap pikirata. Ala ini tadi paloas hita do. Kita membiarkan kegelapan dunia ini masuk dalam hati kita. HP saya makulin doh hatani debata di bagasan roha dan tatangihon. Ujung dalam gelap mak menjadi semakin gelap. Kita tidak tahu lagi mana yang benar, mana yang salah. Ido bain hamo kadongan Roma topik di debata. Topik di minggu tasadarion. Debatado. Panodang ni portibion. Allah lah penerang bagi seluruh bangsa. Allah itu penerang. Bukan berarti Allah itu benda mati seperti matahari, bukan. Allah itu digambarkan sebagai matahari. Digambarkan, dianalogikan sebagai matahari. Karena apa? Karena matahari itu ialah pusat tata surya. Semua planet-planet itu mengelilingi matahari. Semua. Jadi kalau dikatakan Allah lah penerang, jadi Allah lah pusat segalanya yang menerangi semua makhluk ciptaan Tuhan. Nakingan sangat do mati lampu itu tarsonggot hita outborngin hita namar mingguon out naborngi kita namar minggu sadarion pasti dulu luat ta handphone asabu itu tuh mamereng alat siang dohi tanamar minggu dak pola luat ta handphone molo borgin tiba-tiba mati lampu di Jabu siluluana parjolo senter manang lilin asa tiur alaniaha karena terang itu berguna ketika tidak ada lagi lampu, ketika PLN mati. Lilin atau senter sangat berguna supaya terang dapat melihat seisi rumah. Songonima hamwa kadongan sahuria rikot do taha porsiai Jesusi panodang dihita asa tiur pamerengata tiur pakilalata tiur sude akana penarsita ni rohata alaniah ala Kristusi ima kristosentris. Kristus sentris pusat. Kristus ima gabe pusat di parngoluata. Kristus ima gabe pusat dia ka ulauta. Alani tarimangi majo hama kadongan sahuria. Dengan tapake partikiata sonari. Tata kasih majolo. Apakah Yesus Kristus
masih menjadi kristosentris dalam kehidupanmu? Apakah Yesus Kristus masih menjadi pusat di dalam kehidupanmu? Apakah Yesus Kristus masih menjadi pusat dalam segala keinginanmu? Apakah Yesus Kristus masih menjadi pusat dalam segala perkataanmu? Apakah Yesus Kristus masih menjadi pusat dalam segala perilakumu? Atau tidak lagi? Kalau Yesus Kristus masih menjadi pusat dalam perkataan saya, kalau Yesus Kristus masih menjadi kristosentris, masih menjadi pusat dalam perbuatan saya, kalau Yesus Kristus masih menjadi pusat dalam keinginan saya, tentu apa yang saya katakan, apa yang saya lakukan, apa yang saya inginkan, semuanya saya tanyakan dulu. Semuanya saya sampaikan dulu kepada Tuhan. Bagaimana Tuhan, apa yang mau saya katakan hari ini? Bagaimana Tuhan, apa yang mau saya lakukan hari ini? Bagaimana Tuhan keinginanku pada hari ini? Apakah sudah sesuai dengan keinginanmu? Apakah sudah sesuai dengan kehendakmu? Atau belum? Molo dang dope marojahan tu kristosentris ita hamua kadongan, molodang dope marojahan tu Kristus parngoluata pakateota pamikriota nang akaulauta marhamaguan mahita songuna hudok nakingan haholomon ni portibion dope hita golap dope pangikriota dang taboto dope memilah ini yang benar, ini yang salah. Salah benar sama saja, yang penting saya kenyang, yang penting saya nyaman, yang penting saya enak. Alai molo kristosentris do parngoluata, Yesus Kristuslah menjadi pusat kehidupan saya. Marojantu Kristus ma, aha naneng taula, aha naneng tadok, aha naneng tapikiri. Marojantu Kristus tabo matutu pakilala tahamua kadongan. Idu nakingan di pabua si Jesaya di son. Gabe panodang tu salut bangso. Hurin itu hata Jesaya tarpilit gabe panurirang tiki di bagasan bortian di dainang nadope. Di jode batai bana tiki di bagasan bortian ni omakna. Di bagasan bortian dalam kandungan ibunya sudah dikenal siapakah Yesaya. Allah sudah mengenal kita meskipun masih dalam kandungan ibu. Bayangkan kita lah. Nang dipiliti batado si Jesaya gay panuriang nang penang di bagasan bortio ni omak na dope. Ibana disuruh di batalaho mamaritahon hatani Tuhan tu bangsa Israel hati-hani turpukom dipilit ibana gabe na posona. Alani hamo kadonga sahuria imana paduahon sude akan porseya sude akan dapotan haluaon sude akan dapotan asinur debata sude dohita tarjo jala targuar gabe na posoni debata. Semua kita yang hadir di sini adalah hamba Tuhan, bukan hanya pendeta sintua, tapi semua jemaat yang hadir di sini adalah hamba Tuhan yang sudah diselamatkan Allah. Apapun profesimu, apapun pekerjaanmu, jadilah sebagai hamba Tuhan yang baik. Bagaimana para pengusaha menjadi hamba Tuhan bagi usahanya? Bagaimana teman-teman saudara-saudara yang bekerja sebagai wira swasta atau sebagai ASN menjadi hamba Tuhan di tempat pekerjaannya? Bagaimana saudara-saudara yang bekerja di pasar menjadi hamba Tuhan dalam pekerjaannya? Totu songona posul di batahita sedong doa ke pergumulan akan tantangan, akar rintangan kehidupan. Adong matutu cerita mitologi Yunani.
guarna pe mitologi ate sarupa do songon legenda tumit Achilles guarna si Achilles omak ni si Achilleson kepengen mau ludung belega haduan si Achilles jago mai ibana marporang moloro rupani aka senjata ni musuh tu si Achilles boy mai ibana menangkal sude. Jadi adong mas ada sungai, ada sada kolam. Dibuat omak ni si Achilles ma, Achilleson tiki poso-poso dope tidak danak. Dugi di paridi madisi. Dengan harapan ketika si Achilles dimandikan dalam kolam itu, maka Achilles akan menjadi manusia super yang tahan banting, tahan apapun, tahan senjata. Singkat cerita, sesudah dimandikan dan sudah besar Achilles, dia berperang. Tapi suatu ketika dia berperang, anak panah yang beracun mengenai tumitnya si Achilles. Dan seketika itu juga Achilles mati. Semua orang heran. Padahal terkenal Achilles ini hebat, manusia super. Tapi kenapa hanya dengan panah yang kecil dan beracun Achilles bisa mati di lututnya? Ternyata ketika si Achilles dimandikan mamanya, dia masih bayi, mamanya itu memegang lutut si Achilles dan lututnya itu tidak kena air. Hanya lututnya itu tidak kena air. Dan lututnya itulah titik kelemahan Achilles. Ahanan yang didok nih ilustrasi nama kedongan. Bagaimanapun hebatnya manusia, tetap masih punya kelemahan. Bagaimanapun hebatnya saya, tetap masih punya kelemahan. Semua kita punya kelemahan dan kekurangan masing-masing. Alai, nang pegok hahurangan hita, nang pegok hagaleo kita, dipakai jala di jode batado hita gabina posona. Nakinga di dokdo di ayat 2 ditabunihon debatado hita, ditabunihon kita disembunyikan Tuhan. Moloroa ka parukilo ni portibion, moloroa ka mara ni portibion, moloroa ka hangaluto ni portibion, ditabunihon debatado hita. Ido namamin hagogon di hita mau kedongan, mampir semangat di hita gabina posoni Tuhan. Itu menjadi semangat bagi kita. Manang aha penuaeng. Sada persoalan di tengah-tengah di parkerejuan rumah tangga nang huria. Totu hudok nakingan sudedo jol mamarhaga leon. Dan adong jol mana sempurna. Nobody is perfect. Tidak ada manusia yang sikop. Alani ditabuni hunde batado hita. Disiro aka pengunjunan. Disiro aka mara. Disiro aka persoalan hidup. Songon na poso ni debata hita. Sebagai hamba Tuhan, mari bertahanlah. Mari menjadi teranglah bagi bangsa-bangsa. Tidak hanya bagi keluargamu. Tidak hanya menjadi terang di tengah-tengah gereja, tapi menjadi terang bagi Makassar, menjadi terang bagi Maros, menjadi terang bagi Sulawesi Selatan, menjadi terang bagi seluruh dunia ini. Karena dunia ini butuh kehadiran kita semua. Dunia ini butuh kehadiran orang-orang yang takut akan Tuhan. Dunia ini butuh terang Kristus. Hita mana dipakai di bata hamu kedongan. Au rap dohot hamu. Manang dia penueng aka profesimu. Dipakai jadi dipilih di bata dohita. Gabe panodang di tonga-tonga di portibion. Amin. Martang yang mahita. Moliate ale Tuhan, na di jauho jala dipilit ho hami gabina posom, akana porsia, akana pinalua ni asini roham, akana dapotan haluaun mi, ido hami akana posom, pargogoi odingi mahami tabunihon mahami, disiro aka parukilon, disiro aka parmaraan, disiro aka parsahiton,
di siro aka pangunjunan asa tung margogo hami Tuhan mangulahon hatam gabe panodang di tonga-tongan di Portibion naung di bagasan haholomon asa tiur tutu pikiran nami Tuhan, tiur tutu pambahinan nami, tiur tutu pangalakan nami, tiur tutu nang pakateon nami maro jahan tu Kristus masude akan niulan di tangan nami pos roha nami Tuhan hodo mamasu-masu ruas di huriam HKBP Tamarunang na ibadah online dot offline sadarion pasu-pasu amanami nanami akang ginami na pasubulong dia kapar kerejoan si Ganupari manang di dia penasida mangula kaulaon pos rohanami Tuhan ho matutun na mangaramoti na mamasu-masu manjagai nasida mengalui pajapalan na lomak di tano pangaratuanon ale Yesus Tuhan nami jala hami manangyakon akaros di huriam na sodapotan par kerejoan dopena pargogoi nasida lehon semangat nang inspirasi tua karos di huriam na say toktong laho mangaleon akal lamaran kerja di berbagai instansi manang perusahaan di partikian naung pinasahatmu tu akaros di huriami Tuhan pos rohanami dia lusihodo akatangiang akaelek-elek nang pangido nasida ale Yesus Kristus panondang ni Portibion marlas ni roha dohami ala martabat-tabat do tutu bilangan ruas di huriam HKBP Tamarunang nunga tutu tartikting keluarga S Siaturi inanami YH Boru Marpaung ruas nama Jae ala nabaru terpasu-pasu do keluargaon di huta di Miguna Salpu homa Tuhan na mangaramoti keluarga nabaruon tujulanon tupahi makaulaon marhite-hite ulau nasida aka pasu-pasum pargugoi amanami nanami di parlongan saripeo nasidaon gabe rumah tangga nama biar tuho matutu Tuhan keluarga ni amanami nang inanamion keluarga si buat pasu-pasu nang tu saluhut halak ale Yesus Tuhan nami Kutanya kokai manang akaros di huriam na di bagasan hagalioni pamatang manang parsahiton. Agusta Kristin baru sianipar, nyonya sianipar baru hutagalung dot amang MU hutagalung nang naposom, amang sintua MH Panjaitan. Tuho mahupasat hami Tuhan akaros di huriam, asaho matutu mangalung gajang nyumur, dohot hai paso nasiakko. Hutangnya kokai manang akaros di huriam Tuhan naong mangalehon pelean tahun hamauliatehon perpuluhan songon ukap ni rohana sida maka mulatehon akapasupasum naung di jalon nasida ho matututuha mangaramoti sude rosti huriami borahat na posom di bagasan mingguon mandohoti puna tahun distrik dohot adong akaulau ni keluarga di sudia ka ulau na posom ho matuhan na mangaramoti mamasu-masu jalahami manangnya ko tutu negara namion dohot luat nami Makassar Maros dot akahumaliang di provinsi Sulawesi Selatanon anggiat matuhan toktong hadameo nasiakoi matutu mangarajai negara nami nang luat nami mambahen rohabiar tuaka halak naolo manegai parsauran naolo manegai akan adenggan asa to di purbadia matutu mamakulingi nasida to di purbadia matutu mangarajai rohana sida jagai mahami Tuhan nang tua kaya nakonami tutu asahami songona toras mangaradoti kaya nakonami mamakulingi kaya nakonami mamereng nasida ganup borngin ganup tiki marhitei matutu dao hami sana kaparmaraan ale Yesus Tuhan nami ho matutu nang mangaramoti
keluarga ni Amanami, keluarga Simanjuntak Boru Lubis, na di bagasan habot ni roha matutu keluargaon Tuhan, ala di jauh hodo, na toras ni Inanami Boru Lubis di Jakarta, di piga arina salpu. Homa Tuhan mangaramoti, mamasu-masu, Amanami Simanjuntak Boru Lubison, asa toktong mahagogo na sida, jalamulak pe keluarga Tuhan sen Jakarta, tu Makasaron, di bagasan Haipason ma. Tuhan on mahami ruas ni huriam, dia ada ke pergumulan di tengah-tengah ni keluarga, dia dong pergumulan di tengah-tengah ni parsauran, di tengah-tengah masyarakat nang akapar kerejoan, hupasat hai matutangan munabadiai, nang akar ruas ni huriam na marulang tahun pardongan cari peon doh tah tutubuna di bagasan binggon, las ni rohana sida las ni rohanami doi, alani Tuhan tujulanon, homa tutu mangaramoti akar ruas ni huriam, atong moliate madiho marhite Yesus Kristus, hami martangiang, amin. Maredehita sia buku edeta nomor 75 ayat 1 udna. Huhu maita papungu pelia tujolo bahe tupakta tu diakoni ni huriata. No
mapeleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroane saluhut sileon lehon adenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hamima siya na nilihon mi tu hami, pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu para siya kami peleanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utada hami godang ni sileon lehon mi tu hami, asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana di lehon min, tonero di pakorbanku, osado ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, pelua mahami sian pangago. Sadame jala-jala hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim.